Ҫав тери илемлӗ чечексем ӳстереҫҫӗ кунта, ҫӑтмах пахчи тейӗн. Сӑмах Ҫӗрпӳри Тихвин Турӑ Амӑшӗн мӑнастирӗ ҫинчен. Хӑтлӑ, лӑпкӑ, илемлӗ вырӑна туристсемпе паломниксем те туртӑнаҫҫӗ, халӗ пушшех те. Кунта тӗлӗнмелле хӑватлӑ млекопитательница турӑш илсе килчӗҫ. Мӑнастире 1675-мӗш ҫулта хута янӑ. Вӑл федераци пӗлтерӗшлӗ культура еткерлӗхӗн объекчӗ шутланать. Унӑн тӗп реликвийӗ – Тихвин Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ. Унӑн кунне утӑ уйӑхӗн 9-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун кунта Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий кӗлӗ ирттерчӗ. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пӗлтерӗшлӗ те пысӑк уяв пулса тӑчӗ. Ҫӗрпӳре асӑннӑ турӑша йӑтса ҫулсеренех хӗреслӗ ҫула тухаҫҫӗ. Шӑп та ҫак кун Электро-АБС пӗрлешӗвӗн ырӑлӑх фончӗ тата унӑн ертӳҫи, паллӑ меценат, Сербири суйлавлӑ власть органӗн депутачӗ Ненад Попович маларах асӑннӑ мӑнастире Грецири Афон тӑвӗ ҫинчен, Хиландар мӑнастирӗнчен илсе килнӗ турӑша парнелерӗҫ. Паянхи кун питӗ пысӑк уяв ӗнтӗ. Турамӑшӗн сӑнӗ Афон тӑвӗ ҫинчен илсе килнӗ. Турамӑшне тархаслакан ҫынсем нумай пулӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Сӗтпе ӗмӗртекенсем сӗт пултӑр тесе ачине ачана лайӑх ҫуратас тесе ҫав ҫак ҫав ҫавна ыйтса турамӑшне ун сӑнӗ патне пырса кил тӑваҫҫӗ. Ҫак турӑш Турӑ амӑшӗ ачине кӑкӑр ҫитернине кӑтартакан пӗртен-пӗр сӑнар. Млекопитательница умӗнче ача ҫуратассишӗн, ачасене сыватассишӗн, кӑкӑр сӗчӗпе ҫитӗнтерессишӗн кӗл тӑваҫҫӗ. Электро-АБС компани Чӑваш епархипе 25 ҫул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет, нумай пулӑшать. Сӑваплӑ япала Ҫӗрпӳ мӑнастирне ырӑ тӑвакансенчен парне. Кунта вӑл яланлӑхах юлӗ. Уявра православи тӗнне ҫирӗплетес ӗҫе пысӑк тӳпе хывакансене тивӗҫлӗн чысларӗҫ. Епархиальной медалью святого мученика Авраамия Болгарского второй степени награждается Федоров Николай Васильевич, сенатор Российской Федерации, первый президент Чувашской Республики. Аксиос! Ненад Неманьевича Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий Святой Авраамийӗн медальне пачӗ. Ҫӗрпӳри мӑнастире пухӑннӑ халӑх та ҫакӑн пек парнешӗн, Турӑ хӑвачӗшӗн, тӑнӑҫлӑхшӑн, ырӑ-сывӑ пурӑнассишӗн кӗл турӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Николай Скворцов, Сергей Галаган.